Gasa, itibiyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maisapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag. Ha? Anya ti kahit asawan ti panagdul-udul o mabigbigat Lilian? Pakawanan da ko matatang. Nakalipat kami ka ni Raul. Saan mi anasarkad ang tirik nami? Ay, daytan ti ibagbagak pa'y lakan ka ide. Tatang. Ala, masapul asong batan da ito'y tinobyom. Kasarita taida. Saan ko akayat nga aganak ka abalasang? Ala, mapantay ti balay da Raul. Kat kasaritak ti amana. Raul, ipalawag buman ka na kami na ito eh. Awan pa lang impapakaamom, winunyam among ka na kami anobyam. Itadaw may mangibagang at na nasikugam kat kasapulan na pakasaram. Lilian, agpaiso ka di ang masikog ka. Nay, saan ka di ang mamati ang masikog ti anak ko? Ti ko na mga ta, umay mi ikamat kan ka ti anak mi, no saan nga agpaiso? Ay na Raul, dahita ti kong kunakan ka. Napilyo ka unay. Ita nakadisgrasya ka lakad nga rod. Ay kapsat, ang mga ano mapalantaya pagsaritaan pa na ito eh. Masikog ti anak mi. Ket nasken lang apakasaran ti anak yo. Papa, anya ka di ti aramidag? Uping pa lang ti panunot na ito yung anak ko. Agad-adal na pa lang. Imbaga kung ti kagarami dito'y ayan nyo. Ket saan din nga agbaliw ti pangedeng ko. No bilang, tasaan apakasaran ti anak yo iti nabiita panahon ti anak mi, ipakulong ko. Anya? Papa, Jack kaya ti may balod. Sige. Pagsasaritaan tayo nga rodnoan niya tinasaya ta maaramid. Saan ko kaya't nga ganak ti anak ko abalasang? Nalawag? Lilia, sigurado ka kadi iti dayto nga aramidan ta. Nagubing ta pa ilang agkasartan. Saan mo kadi akayat ti agpakasar? Tapno makapagbabae ka pa'y. Apay, ti ko nam, saan ko ammo ang malaksid kanyak? Kat adapay daduma asar-sarakam abapai. Saan nakas jay? Pagpanunutan tapay kumaan na sayaat. Dua pa'y lang nga bulang nga gamam ta. Kasanon, no saan tagayan makayat titunggal may isa? Anya? Abay, ti ko nam, itulog ko nga da mapasamak ka datan no saan kang ayayaten? Tinasayaat. Urayan tapay lang ang maipas ngay mo ti anak ta. Kat no saan latang agbaliw ti panagriknata iti maysa kan maysa. Di saan tantong agpakasa. Awanan ti maaramidam. Nalpasan ti tulag dagiti dadakkel ta. Kat nalawag ti imbaga ni tatang ko. Saan na akayat ngagpas ngayak abalasang? Lilia. Kan nagayatan ta ngagpada ti napasamak. Isu nga awan rason adinak ikasar. Itatanalpasan ti panagkalay sayo. Dito'y kayon balay ng agnaed. Ket na danturnong yo, takay ti sumina, mabalintulat ta. Wen tatang, naibaga ni papam, apiliyo ka. Sapay lang kumatagnakam kan, taddan ti asawam. Wen tatang, mala, ibati kayo pa nga ron dito ita da importante nga si kasuwa ka ili. Uwen tatang, agananad kayo. Magpatuloy ako. Lilia, anya ti aramidan ta. Kabarbaro akpay lang iti pagpapayak.
Ket nag-leave ako iti may sa Domingo. Si kalaang kadi aya, kat uray mo't siya. Raul, agasawatan. Manulaang nga nabulan kat ipas ngay kun daytoy anak ta. Sapay la ko matagbaliw kamutin. Sige. Padasek ti agbaliw. Para kada kayo iti agbalin nga anak ta, Lilia. Kumusta na kityan nagtabalayan? Nasaya at dama tabalayan. Basol naman lang no apay akastoy ta. Imbis nga may nanagadal ta, sa bali tinararamid ta. Day tangarod ka tabalayan. Naska na marignatan no kasano trikat na tiyag pamilya. Ngawan na kasagana. Nang runa. Tinatalgad na trabaho. Sapay lang ko mangarod ta makaamiris da. Ngam naladawa na balayan. At daditan. Naska na sangun da ti responsibilidad da. Husto ka balayan. Nang runa kat dandan naganak ni Lilia. Nasaya ba't agnak na kamakamutan. Nang runa ta dan ubing anas ka na biyagamon, anak. Uwan papa. Idi nakitak ti anak mi. Kasla dati nang sagit iti riknak. Ay susaywanam ta asawam kan ti anak mo. Saan mo idabaybayan? Isudan ti paru a pamilyam. Uwan papa. Ikarik nga runo sa kontibiyag ko. Nang runa ta da baby min. Ikarik. Ibatik mo't tigalad ko akinabara. Nasayaan no kasta. Uray nasapa ka nagbalin nga ma. May duma ka kadagiti duma. Agbalin ka kuma-responsable iti pamilyam. Uwan papa. Katagyaman ak. Tadda kayo lata ka namin amang bagbaga kanya. Naita ti may sa pagrebengakas may sa naganak. Laglagi pa nga oray anya ti mapasamak. At daaklat tamang tarabay king ka, anak ko. Masansan mo't ti panagawid mo iti rabi barong. Kung amin tatang. Kanain kami nga ag-overtime iti trabaho. Taado ti araramidan mi. Ado dagiti ipapaaramid da. Isulayan ka diti nga po, marabrabyan ka? Wan tatang, awan matten ti sabali a papanak no kas pangarigan. Nasaya at nga rod no kasta. Tasaan ko akayat a madamag ang nagsubli ka manan iti panagbabaim. Ha? Saan ko akayat a masaktan ti anak ko? Gapukan ka. Wan tatang, maasi ka kumamot iti anak mo. Ubing pa lang. Kahit saan mo mat siguro akayat at dumakkel na anak mo ang nagsina tinaganak na. Saan tatang? Napatag-unay kanyak ti anak ko. Saan kung tupulos ng itulok, tatang? Nagkarkarimat kanyak. Sapay lang kumaa. Tadinan subyan ti aramid na idibarupay. Adakin ko ana daytan no di pa'y laagnakam. Kanawin ka no matabagbagaan ni Abalayan. Rumbang lang, tapagrebengan na nga ama dayta. Ay, da kayon tumat ngamin. Di kayo nagpampanunutan, sakbay nga inaramid yu ti sana rumbang ako nang. Nalpasen, tatang. Napasama kan. At daditan? Wen, at daditan. Isu nga anusan nyo nga rod no anyaman tirigat apasaren nyo ita.
Agyaman ka. Taad data dito'y balay iti dadakkel ko. Saan ko akayat amang ngagda ti panagapata? Anya ti parigot mo. Imbagak lang arudan kan ka, ngayon sardeng kon ti makitetek si Jay nakitan dito yung cellphone ko, idi. Ipalawag mo man kanyak. No kasano ak amamati kan ka. Nang runata, namin adukan ang nagulbod kanyak. Day tatirigat na ken ka. Tano agibaga kitag peso, ibagam nga agululbudak. No agulbudak met, agungat ka itigas taunay. Day tatirigat na ken ka. No agapata makisarita kay ti sabali a babae. Kasapulak lang iti pangibaga iti sakit tinakam ko. Kan iti problema. Kasapulan na sabali a babae ti pangibagaam? Apay, jay problema ken ka? Nakita dak kadi a makichat-chat when no text iti sabali a lalaki? Sa bali, kada kayo a babae. Tauray saan nyo ang maibaga iti sa bali a tao, kaya yung lata. Ang amda kami ngay, kasapulan mi ti sa bali a tao, apang ibagaan iti problema mi. Salbagkit di ti kastarason mo. Diya ka mo no anya ti naglaon ta utek mo, taapay akasta ti panagpampanunot mo. Babe, saan kayo pa kading agsina kan ni bakit mo? Kasla kami matla nagsinan Mano na bulan, asaan kami ngagkakaid. Nasaya ng runo kasta. Panang kunak. Ay ayatan kan unay. Di ka madanagan. Takanayo na kang agawid dito'y ayan mo. Kanain kami matla agapa ni Lilian. Gapulang iti anak ko. Iso nga agaw-awid aki jay. Akpaiso ka di day tangayong baga? Wen, babe. Makapauma pa hinkit diti kanayon na panagapa mi. Ururayek lang nagsina kami. Talaga ngay ayaten nak, babe, sanya? Takayat mo na sinaan ni bakit mo tap na makapagdanlatan. At na kaidanon kanyak akanayon kayo kano nga agapa. Apay? Wen tatang, iso nga agsubli kami pay lang dito'y balay tayo. Kunakon ket. Mabainak kan ni Papa. Babae tiga po na? Wen, adaatap ko sinublian na ti aramid na idibaro. Ang amsa na bale, ada kanyak ti anak mi. Ket no saan nga agbalbaliw kan agnakam, dumteng to ti aldaw addi na makita ti anak na. Anak, amangan no sikamat yayan ti parigot. Tang, panagkunak kat saan? Amo ka sana ka nagkurang ken kuana kas asawa. Raul, Papa, anyat ar-aramidan nyo dito eh. Babe, asino day ta kasarsarita? babe? Sika, sino ka? Papa, Girlfriend nak ni Raul. Nakayo gayam ti papa ni Raul. Nice meeting you, uncle. Ha? Anya ti kahit asawa na iti Raul? Oy, babae. Amom ka di nga asawa na iti kakuy-kuyong mo ang lalaki? Amo, uncle. Imbaga kanya ko ni Raul. Uray na lang kanon nga isina ni bakit na. Anya? Papa, tinasaya at ijayton balay agsarita. Juan, agsarita tayo dyan balay. Ngam kahit ko ang makasarita na ito'y a babae. Ha? Kat si ka babae. Ah, Siya kon ti mangibagaging ka, asan ka amang namnamang agsina da iti asawa na, tasan to Apollo sa mapasabag na ita. Saan ka amang dadali ti pamilya, tano saan, ipakulong ka. Raul, agsinatan. Amok nga isulaang dayta ti ururayom. Lilia, anya ka diti ibagbagam. Saan mo kumaako ng antikasta? Di mo ka di madlaw? Saan ako na marabyan nga agawid? Isabing ta na ito yan, Raul. Mabalin mo ang makita ti anak ta. No kayat mo. Ngam, saan kun akabailan ti makiden na ken ka? Lilian, pagsaritaan ta dito eh.
Agbabawi akon. Ay ayaten kayo iti anak ta. Imbaga akon kanitatang ti amin. Iso adito'y kami pailaang iti anak ta. Please, saan mo ko mga aramidan dahito kanyak? Sige, ibagam noan niya ti kayat mong aramidak. Ta iso ti aramidak. Mapakawandak laang. Awanan ti rumbang aramidam. Napukawan ti panagayat ko ken ka. Saan ang mabalinday ta? Agasawa talilihan. Kasano ti anak ta? Napanunot mo kumaday ta. Sakbay ngay naramid mo, dagiti nararamid mo. Iso nga ron nga agbababawi akon. Pangasim. Ikan na kumapa iti maudi agundaway. Naitid kon ti amin agundaway ang mabalin ko ang maitid ken ka, Raul. Iso nga awanan tinamnamaam asab alipay agundaway. Babe, apaya saan mo mata nasusungpatan dagiti awag kan text ko? Oh, anya ka di aramidam diti opisina mi. Saan ka di nga imbagak amin kan ka text? Ngam kayat ko nga ibagam kanyak iti personal, asaan ako na kayat? Mitch. Amuta asaan tangay ayatan ti maysa ken maysa. Iso nga isardeng mo dayto yan. Ngam ay ayatan ka, Raul. Ay ayatek ti pamilyak, Mitch. Napatagdaunay kanyak. Saan ko akabailan ang mapukaw da kanyak? Kunak man no ti anak mo lang, tinapatagkan ka. Naamiris ko nga ay ayatek gayam unay ti asawak. Kat nagdakkal ti naaramid ko abasol kan ko na. Pasensyakan. Nung nausar ka, kan nairaman ka. Pasensyakan, Mitch. Awanan ka itibain. Kalpasan anagum umaanak kasta ti bagam kanyak. Talaga pasensyahan, Mitch. Ngam, saan ka di agpada talaan? Timot lang ang kwartak tinapatagkan ka. Anya? Ti among, sa anak-anak adlaw? Iso ala dingitak. Daytoy kuman ti maudi a panagpakitam kanyak. Papa, anya ka ni ti aramidag. Saan da ka kaya't akasaritan ni Lilian? Impatas ko kinasarita ng impatangkan na asan nakakanon ngay ayatan. Saan na mabalin, Papa? Ay ayatek unay ti asawak. Kinasaritak pa ni abalayan. Ngam di na mainakban ti anak na. Papa, nagdakkal ti nagbasulak iti asawak. Hindi pa lang nga pinagbagaan ka nga masan ka dimngag kanya. Kunak ngaywan ng ti pamilya, tay suda ti kapatgan na tao iti biyag mo. Nga man niya tinaramin mo. Pangaasiyo, Papa. Hmm. Kasarita yung manan ni Lilian. Ang mga nudungag kada kayo. Pangaasiyo, Papa. Saan na siya ti pagdawata may ti asi. Mapan kay ti balayda. No naskan nga aguray kay ti manunga oras ken aldaw iti sango ti balayda. Aramidam. No kayat mo amay sublipay ken ka ti pamilyam. Kasanon, no saan nalata kayat ti makisinublan kanyak, Papa? Saan ka amaawanan iti namnama? Mamatya, nga dapay lang nabati a panagayat na ka. Aramidam amin nakabalam. Tapno may subli ti panagtalagnakin ka. Wen, Papa. Aramidak ti amin nga imbagayo. Surute kon ti amin na pamagbagayo. Agyamanak. Tay ni kandak man yan iti may sa agundaway ang makasarita ka. Raul, aramidak lang daytoy para iti anak ta. Saan ko akayat ang makita ti anak ko adumakkel? Ang makitkita na nga agap-apat na. Aramidak amin akabailak. Tapno mapakawan naklaan. Ngam di na kayat asawen. Agap po ta makisarsarita akken ka. Ket makisinubyan akon ken ka. Anya,
Lilia, pangasim ko nga. Napukaw ang naming pinsan ti panagtalagkukan ka. Kat, diya ka mo. No maisublin to ti sigud a panagtalagkukan ka, Raul. Papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Gasa iti biyag. Insurat ni Jomar Santa Cruz Jr. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.